Rís Cárta, Mícheál an seo ó Glárna Gael, Tá súlagan go ar fád cumad slán agus sibh Sáile. Leis an deanúchtú a fáitegan ón CLG agus ón Rialtas, seanscóil roinnta go arráisiigh tréáil le chuid clubanna ag fáil ulmhathe do roinn clé créimhe nó clé curna ag brathar céim chundé bhfuil sibh. So is deanúcht é sin dus na buachalaí agus na choilíní bhfuil ag déanamh mo chuid Fiseán Seán agus Fiseán Liam le roinnt míosa nuas tuis go méid sibh bra ré agus brad Olaf do chuid créimhe sin. Ach inniu tá chun tógáil ar na sciilne a bhí ar ferbert agan na coppla mí nuas. So an rud a bheith tastal wind on Cleachtadh peile, mums chun déanamh inniu ná. Gáilíocht peile, mun bhfuil gácí agah, be is leor léir amháin, agus dar nóí ar sean cara an mala chun roinnt sciilne a Cleachtadh. So, tá I'm sure just go láthir an seo písbu guí am lá clia ionach go roinnt tréáil peile. So tugaí amach lom agus be de Cleachtadh. Má sibh. Má sibh Carda, so don cé drill to just go piece of taste ús a dhéanamh. So tógáil ar roinnt drill ó déanta go nó roinnt seachtar nuas. So it's going all road chas, Peter Coog Vader on Mala. So it's going to kick past clay, pass a lava clay, chin kick past jazz, pass a lava jazz. That's what going to shini or for truck a second. Alright, Glenn. So den dar drill you, tá muid chun ri córóver leis an mala agus kick agus aonair í dhéanamh agus mid ag ri I dro an mala sin. So go bunúsach be mid ag ri taobh amháin den balla ag déanamh aonair, ag déanamh prab agus ag kick leis an cos ag bhfuil déanamh aonair le ag gcuine an mala ag casa agus ag teacht a rais. So siúla méid trí go méil bunas go bheice day. So tá ag déanamh aonair ar cos clay an orseo, aonair clay, kick past clay. So mar reckon van sin, we're going to cos clay and balach shees. We did aonair leis an cos clay, chas me an sin ar me aonair leis an cos jazz, kickle me going on ball leis an cos jazz. So má sibh Carda, fecr us oireann ar chin, it truck a second leis an set shot dhéanamh. Alright, live. Carda, so don trio here you to go further to the end of our drill all down to be kind of fain. Agus is only chinnox and slash came agus an aonair. Con further to the end of our new knot to come gáilíocht úsad in on líor the one. Now mother will gáilíocht agah is fail of líor the one úsad. A current gáilíocht and Cleachtadh surin a bheith den of aonair clay agus cos clay leis an lámh clay ar an aonair eile. So go han bonúsach to sáim me ag an bon ach tá con slash céine aonmh agus aonair ag gach marker agam. So, shoot my trade, Bannigarmanish. So, come ahead, aonair, slash game, come and go, aonair, on tree, aonair, aonair, agus ever a cúig, aonair, agus aonair. And shin, bebba the dollar rash, a reach, it goes sheer, if I struck a second. So, right in the card, it's feck on the sorry.
Aclaíocht ar fad a carda, so an carú vír tá chun arís Cleachtadh ras gus ferbert déanamh drill bh déanta chun hena féin, agus is only sin agus an cosíocht is stachas amach idir na marcóirí. Ach an ferbert bhfuil déanamh an Cleachtadh seo ná gálaíor de úsáid an order ceann amháin. Now muna bhfuil ach ceann amháin agah tá sé sin go homlan cearcalóir ach bhí cinnte aonair clé i dhéanamh le lámh clé, aonair jazz le lámh jazz. So tá muid dul stachas amach idir na marcóirí ag Cleachtadh ras ag stachas amach arís for truch a second. So siúil mé tríd an cé ceann agus go bheicimid chun sé dhéanamh gceart. So we can mark over here. So má sibh carda, mar dúirt méid té sús agus tar síos arís ar fad truch a second. Roiglin. Aclaíocht ar fad a carda, tá nach mór ann inis, seo dhéon cúg a bhír agus an mír déarnach aniu. Agus tá chun mír a dhéanamh súla siomh cluiche. So tá chun plot dhéanamh ar an gcuiseocht agus ar brethebh ar liathróid agus brethebh ar an fricíní bhuin an baile. So go hampa úsach legamach ag go Mícheál, so tá gá marcóirí ar an clé agus gá marcóirí a dhéis. Agus tá siad beidir méidir ónna chéile, ná bíag siad níos mó ná sin. Agus tá an baile beidir 5 méidir taobh hir na liathróidí sin. So the bonus of Thomas Kun back rhyme air salor, agus ag an buinte is irde, mar bhfuil fém agam le couple of shots in a news. So back rhyme air ag an buinte is irde, agus cur a glún in irde chun cosint héana bhar féin. Agus an sin chun caiise scopi, ritríd an gheata, agus Mícheál i gcuine an mala. Back rhyme air frickin Eve, agus tugad a rash shock salor ar an tabhair. So siúil mé tríd an cé ceann go mell, agus go bheicimid chun sé dhéanamh. So tusaíam salor, cut mé suasai, back rhyme air. Suas ar nóir amach ar an tabhair. Agráim ar frickin Eve. So má sibh carda bhí cinnte Cleachtadh cusa úsáid agus bhí déanamh gach uile gheata. Spec é cín is féile ball to truch a second. A roiglin. Aclaíocht ar fad a carda, má sibh an sin. Tásúil agam gur bhaint ar fad sult as an cearcad peile a rinne mar an sin aniu. Mar léirim chuile seach den beo, tá a héan líam agus seán a gurí workwood iireachtaí a Aclaíocht. So bhí cinnte taifidí dhéanamh ar workwood iireachtaí des na físeán seo an bhfuil déanamh agus iad cheolaráid chuún ag siomh na Facebook nó Instagram glór na bhil agus ben mit hain an na buclaí nó na colní as fear sa tír a raibhnú as sin. Arís be me chur mír ag deireadh na míre seo le stór focail de ein ghaeilge costa a úsáid mé chomás ónas me siúil an ghaeilge a Cleachtadh comá. So go dtí an céad seachtain eile weimse, cumad sláán agus mad a Cleachtadh ar an bell. Slán a gcuibh.